Good morning, Mising régam, noluk appíngém kumríksudung PK Mili YouTube channel sopé. So guys, siloké video sé sémpé, so mélok holokké ngoluk dolung sé Bihu monam start dung. Ei bosorké Bihu sém ngoluké yame mímbíré momabong, so yamné lanong modung anabong. Ké bulum lulayam video ko latthemnam latbitak. Odokké video lannam sé airu bainé doyingko. Kapila amiyam siloké méporém yampo palangkuma, kintu video through yampo sin paladaku, ro sin paladaku. Aru okol simsiro taniyé dolungo dumang. Sékai sékai ké omang sakoril dung motépé, sékai sékai ké omang ajirangil dung motépé. Odok légapé YouTube channel sé upload pémílo appíngai kalaye. So odok légapé ngo YouTube channel so video sém upload dung. Odokké nolu video sém skip mapé last top kalík potok. Aru last to mane comment dang, séko séko anabom édík aipé médakji, I love mom, I love dad émna comment dadak. So appíngai médak, anabom mépol dupé míl, omang sin mépodak. Ngolu sin anabom mépok kalídak. Odok légapé appíng video sém skip mapé kalík polai. So guys, finally siloké video sé séggong aboi. Odokké nolu video dém kapé katon, odokké kapopé katomílo video dém like, comment, share, or channel dém subscribe biladak. Odokké aru lékoda ngolu anu video ko ríksulangkupé. Love you guys. Bye bye.